Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты ӕнтыстытӕ алы фадыджы дӕр егъау сты. Ӕрӕджы та нӕ мистер ӕнтыст ӕрыхъуыст Уӕрӕсейӕ. Нӕ университеты студент Дыгъуызты Милена ссис Уӕрӕсейы сылгоймӕгты хсӕн армхӕсты хуызы уӕлахиздзау. Ныридӕгӕн уый Уӕрӕсейы цыппар хатты чемпион. Дуне ӕмӕ Европӕйы чемпионатты 2007 ӕмӕ 2008 азты ӕвзист ӕмӕ бронзӕйы призер. Мах Дыгъуызты Миленӕ ӕрбахуыдтам нӕ алӕвӕрдӕй ЦХИПУ-йы студент царды бӕрзӕндтӕм ӕнтыстджынӕй ма цӕмӕй нын радзура йе сгуыхтдзинӕдты сусӕгдзинад цӕй мидӕг ис, куыд радафта ӕмӕ рӕсугъд хурӕнгӕс чызг равзӕрста нӕлгоймаджы тых кӕм хъӕуы, ахӕм спорты хуыз. Дӕ бон хорз, Милена. Армӕй хӕст фылдӕр нӕлгоймаг спортыл нымад у. Куыд радӕфта ӕмӕ ды равзӕрстай дӕхицӕн ӕмӕ дӕ ныййарджытӕ куыд сразы сты дӕ хъуыдыимӕ? Родов, там именно школа кодтой между школами соревнований, там уым хӕсыдтӕн, ма мын уыди соперниктӕ алходтари фыццаг бынат райстон. Сте ма физкультурӕты ахуыргӕнӕг Уалаты Русланӕн зырдтон, дзӕмбо кӕнут ма спортмӕ. Ӕмӕ мын тӕригъӕд кодта, ӕрмӕст лӕппутӕ кӕй уыди, уый тыххӕй. Уӕддӕр ӕй нӕ уагътон, дзӕмбо кӕнут ма, бо кӕнут ма. Афтӕ рӕсугъд мӕ бакодта. Райдыдтон лӕппутимӕ тренировкӕ кӕнын. Мӕ ныййарджытӕ дӕр сразу сты мемӕ. Уый тыххӕй ма мӕм уыди усы тых. Ме сфӕкодтой не цыдтӕн. Чи дӕ сӕттӕ кодта? Дӕ тренерты тыххӕй ма нын радзур. Сӕттӕ мӕ кодта Уалыты Руслан. Постоянно нӕм ӕрбахаста заявкӕтӕй куы ӕрбацыдысты, мӕ чызгхъомӕтӕ соревнованитӕ масай мӕ тохасай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон-иу мын уыди, кӕй тосауджынӕн, мӕ то кӕй охӕсджынӕн. Алхатт дӕр-иу ацыдтӕн, мӕ мӕ хорз ӕнтыстытӕ уыди. Стӕй ма мӕ уже фӕрсгӕ дӕр кодта, ома кӕй ма кӕнӕм ноджы, ну уӕддӕр дам сӕ ды уже зоныс, кӕмӕ сӕ сытыхи. Так как иу семӕ постоянно хӕсыдтӕн, алкӕцы классимӕ дӕр. Скандербегӕй мӕ иу рамбылдтон. Уымӕй фӕстӕмӕ иу уже иумӕ ӕвзӕрстам, чи сӕвджынӕйттӕм соревнованитӕм, чи рамбулджени, уже сӕ зыдтам. Уый фӕстӕ уыдис мӕ тренер Кошты Дима, йӕ мын у Джиоты Валя ӕмӕ Чочиты Ибрагим. Соревнованиты размӕ вӕййы сбортӕ ӕмӕ дӕу донмӕ бӕстондӕрӕй чи сӕттӕ кӕны? Сӕттӕмӕ кӕнын байдайын Джиоты Валя ӕмӕ Чочиты Ибрагим. Чочиты Ибрагиммӕ фӕсӕттӕ кӕнын байдайы Фалия, куыд нын хуыздӕр уавӕртӕ ис, ӕмӕ уым фӕсӕттӕ кӕнын байдайын. Куыд рауад афтӕ ӕмӕ равзӕрстай мах университет? Нӕхицӕн ис тынг хорз университет. Мӕ зӕрдӕмӕ цавӕр равзӕрстон медицинский биохимия, куыд мӕ мод дӕр ну, больницӕйы кусы. Мӕхиуӕттӕн сӕ фылдӕр иууылдӕр дохтыртӕ сты ӕмӕ мӕ тынг фӕндыдис факультетмӕ. Фыццаг бынат куы бацахсыс, уӕд дын цы эмоцитӕ вӕййы? Фыццаг дӕр фӕжурын байдайын мӕ бинонтӕм ӕмӕ сын ӕй зӕгъын байдайын, кӕй рамбылдтон. Милена, спортӕттийӕ ма дӕ рӕстӕг куыд ӕрвитын байдас? Спортӕттийӕ мӕ рӕстӕг ӕрвитын байдайын фыццаджыдӕр ме ввахс адӕмимӕ, стӕй ме мбӕлттимӕ, ӕмӕ стӕй ахуыр вӕййын байдайы, сӕумӕ рӕстӕг вӕййын байдайы тренировкӕтӕ уӕдмӕ. Бынтон ӕрӕджы уыдтӕ Уӕрӕсейы областы кӕм февралмӕ уагъд цыдис Уӕрӕсейы ӕппӕт чемпионат армхӕцынӕй. Бӕстондӕрӕй ма нын радзур уый тыххӕй. Соревнованитӕ уыдысты Чеховы, уыдысты тынг хорз, участниктӕ дӕр уыди тынг бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт нӕ уыдтӕн соревнованиты. Махӕн нӕ фылдӕр командӕ уыдис Ирыстонӕй, кӕцы рамбулын байдайы алхатт дӕр фыццаг бынат. Ӕмӕ нӕ фыццаг бынатӕй нӕма никуы рыздӕхтыстӕм фӕстӕмӕ. Мӕ соперница уыди Татарстанӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ слабый сты, тыхсӕм нӕй, тынг тыхджын сты. Афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ ӕнцон уыдис схемӕ хӕссын, ӕнцон дӕр нӕ уыдис, зын уыдис. Милена Ювесмтар ӕгоста, ӕппынӕдзух йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Нӕ исӕн город-горӕты спорты галуаны афӕуадзӕг ӕмӕ бынаты бакодта ӕрыгон чызг куыд ӕнӕрынцой куыст кӕнӕг дзӕбӕхдзинӕдты фӕндагыл. Дӕ видеотӕм дын кастӕн. Куы рамбылдтай фӕстӕ нӕхъӕн Инстаграм сӕ уӕди, уымӕн раст кодтой уӕ къухтӕ. Уыдис нын срифтӕ доиздохӕсыдтӕм. Къухӕвӕрдӕстӕ. Стӕй нын сӕ попастой завескотӕй, завескоты дӕ бон ницы хӕссын, судейский дӕр радтой. То есть судейский ваембойдӕ хӕссыс просто так, сутӕтын дӕ къухтӕ сыхгӕдта, например, фыццаг дӕ къух, хъуамӕ ма фезмӕлын кӕнай вообще дӕр, дыккаг мӕ къух. Куыддӕр ӕрбахгӕн, афтӕ сразу старт раттын байдайын. Ацы спорттӕ иуыл арӕхдӕр цы травмӕ вӕййы? Ацы спорт мӕнӕн фылдӕр вӕййы байдайы растяженитӕ. Ну, мӕтӕх нӕ бауромын байдайы ӕмӕ мӕм истотӕ ивӕзын байдайынч. Истӕн ахӕм адӕймаг, кӕцы армспортӕй хӕцы ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы иуыл тынгдӕр? Бирӕ сты, уой кӕсӕджы баххӕссынч, фӕкӕсынц ӕм байдайынц сӕ видеотӕм дӕр, кӕмдӕр ма шибкотӕ дӕр бараст кӕнын байдайынц сӕ хӕстытӕм гӕсгӕ. Уыдис-иу афтӕ ӕмӕ дӕ нал фӕндыдис хӕцын? Уыдис мыхуыргӕнӕг куы фӕзиан Уалыты Руслан, уый фӕстӕ мӕн бынтондӕр нал уыдис желани цӕмӕй хӕссон. Фӕлӕ стезӕн уыйас ын иуӕхстӕ кодтон кӕммӕ, кӕммӕ залмӕ. Мамӕ кӕсӕн кӕд бакодта, уӕд ын дарддӕр йӕ ном кадджын кӕнын. Уый фӕстӕ мӕ вообще тынг фӕзыни хӕссын. Ну, куыд хӕссын? Постоянно мӕм дзырдта, шалма соревнованийтӕм хӕццӕ дӕн, куыдта мӕ чызг сдӕ. Ерынтӕ уже дӕр куырсытӕ нӕдимӕ постоянно се встречать кодтой. Мамӕн дӕр дӕр ницы хъуыди, просто поддержка и все. Вообще. Журка дӕр мӕм кодта постоянно. Как раз мӕ ныххӕццӕ дӕн чемпионат России Екатеринбургмӕ. Ой, 17 год, нӕ, 18 год. Ӕмӕ мӕ рамбылдтон уыцы бон. Нӕ, нымӕ ныххӕццӕ дӕн Заножевымӕ. Мохуыргӕнӕг мӕ низӕн зӕгъон ӕрхӕццӕ дӕн. Телефон систон Заножурон ӕмӕ мын ногбонты сти зӕгъон, кӕй ӕрхӕццӕ дӕн, уый. Кӕцы ерыс иуыл тынгдӕр бахъуыды кодтай? Иуыл тынгдӕр бахъуыды кодтон мӕ фыццаг соревнованитӕ, мӕ фыццаг Россия. Уый тыххӕй ма мӕм мӕ опыт дӕр нӕ уыдис, куыд хъуыди хӕссын, уый дӕр в основном нӕ зыдтон. Представлени дӕр мӕм нӕ уыди, фыццаг кӕй суыдзынӕн, уый, фӕлӕ фыццаг бынат райстон. Уӕддӕр хӕсыдтӕн иуыл тыхджындӕр уадза, плюс 70 фӕлӕ мын бантысти фыццаг бынат райсын. Дӕ сомбоны дӕхи куыд кӕм уыныс? Мӕ сомбоны мӕхи уынын, нырма спорты ӕмӕ стӕй дарддӕр архайджынӕн, цӕмӕй ӕрмӕст спортыл ма баззайон, фӕлӕ ма исты хорздзинад райсон. Миленӕимӕ ныхасгӕнгӕ сӕры зилдух кодта ӕрмӕстдӕр иу хъуыды. Ацы фӕлмӕн худгӕ хур чызг ахӕм ӕвӕджиауы тыхы хицау куыд у? Налӕвӕрды хъайтарӕй абон мах хицӕн кодтам ирд ӕмӕ хъарм ӕнкъарӕнтимӕ. Ахӕм бӕрзӕндтӕм схизгӕ у хуымӕтӕг уӕздан ирон чызг, ӕргом зӕрдӕйы хицау, алцӕлдӕр уӕзбын ӕмӕ зӕрдӕбын ныхасгӕнӕг. Уадз нӕ Ирыстоны фылдӕр кӕнӕт размӕ тырнӕг фӕсивӕд ӕмӕ сын ӕнтысӕд царды къӕпхӕныл хӕрдмӕ цӕуын ӕнӕкъуылымпыйӕ.